אונז גיימיר אנהייבן דא יהושע פרק כ"ב, so אונז גיימיר דא skip ן, אונז לעצטע מאל אונז האבן געלערנט האבן אונז געענדיגט יהושע פרק י"א, פון יהושע פרק י"ב ביז סוף פרק כ"א איז basically די חלוקת הארץ, פאר דעם דארף מען maps און מען דארף אראפגיין אין די בעצם קיין ארץ ישראל, וואס דאס איז נישט די קומענדיגע trip, דאס איז בעצם א trip פאר זיך, מען דארף מען דארף מאכן א וואך צייט יעדע שבט, מען רעדט דא פון א א sabbatical וואס מען דארף מען דארף spend ן אויף די צען פרקים. אם ירצה השם, יעדע זאך האט זיך זיין צייט. Anyway, דאס איז די נחלות, און hopefully דעמאלטס וועט מען צוריק קומען. אונז זעמיר conscious אז מ'האט דא אויסגעלאזט צען פרקים, און ס'איז זייער nitty gritty details. לאמיר, let's pick up ווי די מעשה basically ענדיגט זיך פון די חלוקת הארץ. So סוף פרק כ"א, ויתן ה' לישראל את כל הארץ אשר נשבע לתת לאבותם, וירשוה וישבו בה. So דער אייבערשטער האט געגעבן גאנץ ארץ ישראל פאר כלל ישראל דורך יהושע'ס מלחמות, און וישבו בה, זיי האבן זיך באזעצט. יעצט דאס איז נישט מדויק אינגאנצן, די פסוק איז נישט, די פסוק איז אביסל misleading, ווייל אין די פרקים וואס מען האט אויסגעלאזט איז מבואר אז עס איז געווען גרויסע חלקים אין ארץ ישראל וואס כלל ישראל האט נישט גע'ירש'נט, אפילו די חלקים וואס די אייבערשטער האט צוגעזאגט פאר די אבות, וואס איז א חלק פון ארץ ישראל וואס למעשה כלל ישראל האט זיך, די לשון פון די פסוקים און פון חז"ל איז, זיי האבן זיך אביסל געפוילעכצט, זיי האבן נישט געטון וואס זיי דארפן טון, און זיי האבן נישט maximized. ס'איז נישט נאר די יבוסי, ס'איז די גאנצע ארץ פלשתים, ס'איז אין די north, די פסוקים אנהייב פרק, איך ווייס י י ב' י ג רעדט אדורך דארט וועלכע פונקטליכע חלקים כלל ישראל האט נישט איבערגענומען, און אבער די רד"ק טענה'ט אז דאס אז למעשה דאס איז נישט קיין טענה אויף די אייבערשטער, וויפיל כלל ישראל האט גע fight, וויפיל כלל ישראל put in די effort, האבן זיי געהאט סייעתא דשמיא, האבן זיי געהאט השגחה, און וועגן דעם איז בעצם איז ויתן ה' לישראל את כל הארץ אשר, אויף ווי ווייט זיי האבן געוואלט און זיי האבן געארבעט און זיי האבן געשוויצט אין ארץ ישראל איינצונעמען נאך שטעט, אזוי פיל האט די השגחה זיי האבן זיי געהאט סייעתא דשמיא, וינח ה' עליהם מסביב ככל אשר נשבע לאבותם, ולא עמד איש בפניהם מכל אויביהם, את כל אויביהם נתן ה' בידם, נישט געווען קיין איין שונא וואס האט זיי געטשעפעט, קיינער האט זיי נישט גע bother ט, לא עמד איש בפניהם מכל אויביהם. און זיי האבן געהאט מנוחה, וינח השם עליהם מסביב. לא נפל דבר מכל הדבר הטוב אשר דיבר השם אל בית ישראל הכל בא. אלעס אזוי ווי דער אייבערשטער האט געזאגט אין ספר דברים, אלעס אזוי ווי דער אייבערשטער האט צוגעזאגט ביי יציאת מצרים, אלעס וואס גייט קומען, אזוי איז טאקע געשען, כלל ישראל זיצט אין ארץ ישראל, איש תחת גפנו איש תחת תאנתו, מען האט שוין אויסגעטיילט ארץ ישראל, אלע שבטים, יא די ניין און א האלב שבטים וואס זענען אין ארץ ישראל, דאס זענען די לעצטע, ס'איז געווען די subject פון די פרקים וואס אונז האבן ארויסגעלאזט פונקטליך יעדע שבט וואס זיין חלק איז געווען, יעדער האט באקומען וואס ער וויל, די עולם פלאנצט, מען זייט, מען אקערט, ס'איז מורא'דיג, ס'איז ממש מקים כלל ישראל זיצט און ס'איז שטיל, די שונאים זענען שטיל, נישטא קיין נישטא קיין גוים, נישטא קיין שונאים. So חז"ל זאגן ס'איז גענומען זיבן יאר מיט זיבן יאר, זיבן יאר צו conquer ן און זיבן יאר צו צוטיילן, so די process האט גענומען פערצן יאר. על כל פנים. So געוויסע זאכן איז דא, so ס'איז דא, דארט ביי כלב שטייט אז ס'איז, so יא די forty five years, so דארט, פון דארט בויען עס חז"ל. יא, איז אזוי. פיין. אז יקרא יהושע. יעצט, אונז דארף מיר צוריק גיין צו פרק א'. וואס איז געווען די ערשטע זאך וואס יהושע האט געטון ווען ער האט באקומען דעם דזשאב? איז אזוי, קוק אריין אין פרק א' פסוק י"ב, ער האט געצאלט א וויזיט, ער האט אפגעגעבן א וויזיט לראובני ולגדי ולחצי שבט מנשה אמר יהושע לאמור, יא דאס איז all the way אין די beginning, דאס איז נאך אין די אנדערע זייט פון די ירדן, דאס איז בעצם אין די די ארץ פון פון די צוויי האלב שבטים, right? כלל ישראל איז נאך אין די אנדערע זייט פון די ירדן, אויף די east bank פון די Jordan River, איז כלל ישראל זיצט דארט, און דאס איז ווי די בני גד און בני ראובן האבן זיך באזעצט. און יהושע זאגט זיי אזוי, זכור את הדבר אשר ציוה אתכם משה עבד ה' לאמור, ה' אלהיכם מניח לכם, ונתן לכם את הארץ הזאת, די אייבערשטער האט געגעבן מנוחה, און ער האט אים געגעבן די ארץ, די ארץ, וואס מיינט די ארץ? ארץ הגלעד. נשיכם טפכם וגניכם ישבו בארץ אשר נתן משה בעבר הירדן, ואתם תעברו חמישים בני אחיכם. פשט אזוי, די ווייבער און די קינדער מיט די בהמות זאלן דא בלייבן, און עטץ עטס מיטקומען מיט אונז, און עטץ עטס fight ן צוזאמען מיט כלל ישראל, עד אשר יניח ה' לאחיכם ככם, ביז זיי, meaning ביז די אנדערע ניין אהאלב שבטים וועלן האבן מנוחה, keyword, יניח, ככם, וירשו גם המה את הארץ, זיי וועלן ירש'ענען די לאנד אשר ה' אלהיכם נותן לכם, דעמאלטס ושבתם לארץ ירושתכם וירשתם אותה. ויענו, ככל אשר ציוונו נעשה. און נישט נאר ככל אשר ציוונו נעשה, נלך, און נישט נאר דעם, נאר ככל אשר שמענו אל משה כן נשמע אליך, רק יהיה השם אלוקיך עמך כאשר היה עם משה. so יעצט, ווי שטייען אונז יעצט אין די מעשה? אונז שטייען יעצט אין די מעשה נאכדעם וואס ס'איז טאקע מקוים געווארן, meaning זיי האבן מקוים, זיי האבן מקיים געווען זייער זייט פון די deal. איז יעצט זענען מיר דא יארן יארן שפעטער, יא, די ווייבער און קינדער און די בהמות זענען אלע דארט, און זיי זענען דא געווען busy fight ן, איז יהושע איז האט יעצט א meeting מיט זיי, אז יקרא יהושע לראובני ולגדי ולחצי שבט מנשה ולחצי מטה מנשה, ויאמר אליהם, אתם שמרתם את כל אשר ציוה אתכם משה עבד השם. נישט נאר וואס משה רבינו האט געזאגט, נאר אזוי ווי ענק האבן געזאגט, אז כאשר שמענו אל משה כן נשמע אליך, ס'איז אמת. ותשמעו בקולי לכל אשר ציוויתי אתכם, לא עזבתם, און וואס איז געווען די תנאי? די תנאי איז געווען אז אתם יעברו לבני החלוצים, איז לא עזבתם את אחיכם זה ימים רבים עד היום הזה, ענק האבן נישט אפגעלאזט ענקערע ברידערס, ושמרתם את משמרת מצוות השם אלהיכם. ועתה, הניח השם אלהיכם לאחיכם כאשר הודיע להם, יעצט די ניין אהאלב שבטים זענען אנגעקומען צו די מנוחה, אל המנוחה ואל הנחלה, אלעס איז מורא'דיג, און וועגן דעם ועתה פנו ולכו לכם לאהליכם, אל ארץ אחוזתכם אשר נתן לכם משה עבד ה' בעבר הירדן, אויב אזוי היות יעצט איז אלעס גע settle ט דא, די ניין אהאלב שבטים, מען האט מלחמה געהאלטן, און נישט נאר מען האט מלחמה געהאלטן, ענק האבן געטון אלעס וואס ענק האבן צוגעזאגט, ענק האבן שמרתם את משמרת השם, ותשמעו בקולי, אזוי די תנאי וואס ענק, ענק האבן געטשעקט אלע boxes, ענק האבן געטשעקט די box מיט משה רבינו, אלטע בוך וואס משה רבינו האט ענק שוין אנגעשריגן, יא, אין פרשת פנחס, מטות, ווי איז עס דארט, משה רבינו זידלט זיי אן, פאר די חוצפה, יא, די גאנצע שמועס וואס משה רבינו האט מיט זיי, משה רבינו זאגט זיי אז עטס ווילטס עטס קענטס עס האבן, אבער עטס דארפטס גיין, תנאי גד בני ראובן א תנאי כפול ומכופל, אז עטס דארפטס גיין און מלחמה האלטן, און אויב יא און אויב נישט, און די גאנצע גמרא דארט אין קידושין דף ס"א. איז דאס איז געווען די שמועס וואס וואס איז וואס איז וואס איז כאשר ציוה אתכם משה עבד השם, און נאכדעם ותשמע בקולי, און נישט נאר ותשמע בקולי נאר לא עזבתם את אחיכם ממש געווען בשיא השלימות, וועגן דעם האסטו עס deserved, יעצט קען ענק באקומען די מורא'דיגע lucrative שטחים אין די אנדערע זייט פון די ירדן וואס ענק וואס ענקערע משפחות זיצן דארט all along, יעצט האסט דיך עס וואויל באדינט, פארדינט און ממילא קענסט גיין אהין געזונטהייט. ס'איז זיכער נישט געווען part, ניין לכאורה נישט. ס'קען זיין אז יא. יא so בין איך אזוי, ס'דארף ס'דא אפאר מאל ווי ווי ס'איז זיכער נישט געווען אין די intended חלק פון ארץ ישראל מצד די כיבוש פון משה רבינו וואס די אידן האבן געדארפט נעמען. right. so די ברית בין הבתרים איז אנדערע חשבונות. אבער די ירדן בעצם איז די גבול. so די אנדערע זייט פון די ירדן איז נישט די איז נישט די ארץ ישראל וואס די אידן וואס זענען ארויסגעקומען מצרים וואלטן געדארפט. אברהם אבינו קען זיין א יא. מסי איז דא איז דא אנדערע. און די אמורי איז אין די גאנצע געגנט בעצם. כ'ווייס נישט די אמורי זענען. כ'ווייס נישט וועלכע אמורי, אמורי בעצם א שם כללי פאר אלע גוים אויך. כ'ווייס נישט פונקטליך ווי יענע ארץ אמורי איז, ניין די גוים דארט אין די געגנט. ווי זענען מיר דא? נו אבער דאס איז ארץ הגלעד, דאס איז מואב, עמון מואב, עס איז בעיקר, דאס איז עמון און מואב, יא? ס'איז ארץ עמון און מואב, מער ווייניגער. איז אזוי, so וואס זאגט זיי יהושע? גייטס געזונטהייט, פנו ולכו לכם לאהליכם, אל ארץ אחוזתכם, רק אידן אין אמעריקע היט שבת. יא דאס איז א מורא'דיגע פסוק. ער זאגט זיי אזוי, גיי געזונטערהייט, רק שמרו מאוד לעשות את המצוה ואת התורה אשר ציוה אתכם משה עבד השם. זיי מורא'דיג נזהר מקיים זיין די מצוה מיט די תורה וואס משה רבינו האט ענק געהייסן, לאהבה את ה' אלהיכם, דאס איז ממש ספר דברים דער פסוק, לאהבה את ה' אלהיכם וללכת בכל דרכיו ולשמור מצוותיו ולדבקה בו ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, דאס איז א שטיק ספר דברים דער פסוק, יא, ממש א דבוק אין תורה, איז א דבוק אין די אייבערשטער בכל לבבכם ובכל נפשכם, היט די תורה, היט די מצוות, היט אידישקייט, ווער נישט וואס האט יהושע לכאורה האט מורא אז די אידן גייען מופן ארויס אין ארץ ישראל, און זיי מופן ארויס אין ארץ ישראל, דא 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 א משכן, און דא דא א ארון, און דא דא נביאה, whatever דא איז דא, יא, דא דא קרבנות, און ענק גייען ארויס אין ארץ ישראל, און ענק גייען וואוינען אין עפעס אין אמעריקע דארט, ווער ווייסט וואס קען אלץ געשען, און ממילא איז יהושע זאגט זיי זיי נזהר היט אן די תורה, אבער נישט סתם היט אן די תורה, ממש משה רבינו איז נזהר, ס'איז זייער ענדליך, ווייל משה רבינו ווען ער רעדט די שמועס, ווען משה רבינו גיבט די שמועסן וואס איז דא אין פרשת עקב און דאס, די שמועס איז בעצם א parting שמועס, אז ענק גייען ווייטער אוועק, איך קען נישט מיטקומען מיט ענק, איך קען נישט מיטקומען מיט ענק און איך זע ענק גייען ווייטער אוועק און איך האב מורא אז, און משה רבינו זאגט עס קלאר, right, אז ענק גייען ווערן דארט, יא, ענק גייען ווערן אראפגעשלעפט און איך וועל שוין נישט דארט זיין ענק צו קענען inspire ן און ענק צו געבן נביאים whatever ס'איז, וועגן דעם איז דארף מען קאכן אין אידישקייט, און דא יהושע בעצם איז די זעלבע איז די זעלבע זאך, ס'איז נאר די other way around, יא, ווייל משה רבינו שטייט אין די east, ער רעדט צו די עולם וואס גייט אריין אין די west, און יהושע איז שוין אין די אנדערע פלאץ, ער רעדט צו די אידן וואס גייען צוריק, right? so ס'איז זייער ענדליך, עס איז זייער ענדליכע position, ווייל ער זאגט זיי יעצט גייטס, אבער האלט אן די תורה מיט די גאנצע, נישט סתם היט די תורה, לדבקה בו, בכל לבבכם ובכל נפשכם. ויברכם יהושע וישלחם ויחל עליהם. פיין, גייטס געזונטהייט. און לחצ, יעצט, דער פסוק דא אינטערעסאנט, דער פסוק שטופט דא אריין, אז לחצי שבט המנשה, אויכעט לכאורה, נשא משה בבשן, ולחצי נשא יהושע מאחיהם בעבר הירדן ימה. וגם כי שכם ישאל עליהם ויברכם. איז דער פסוק איז זייער אינטערעסאנטע פסוק. ווייל מען קוקט אריין אין די תורה, אין די תורה רעדט מען פון בני גד ובני ראובן. יא? ווער ווער איז געקומען בעטן משה רבינו ארץ סיחון ועוג? שטייט אין מקנה רב היו פאר בני גד און בני ראובן. חצי שבט מנשה ווערט נישט דערמאנט דארט אין אנהייב ביי די בקשה. איז ס'זעהט אויס חצי שבט מנשה האט זיך אריינגעדרייט אין די אין די אין די אין די אין די אין די בקשה פון וועלן בלייבן אין ארץ סיחון ועוג. so די פסוק דא כאילו רעדט אויס אז אויכעט אז מנשה גד און ראובן האבן נישט קיין שום חלק אין ארץ ישראל. איז כדי זאלסט נישט זיין confused ווייל דו זעסט דאך מנשה דא און דו זעסט מנשה דארט, זאלסטו וויסן אז מנשה איז טאקע דא האלב און האלב. מנשה מצד אחד איז דא א חלק דארט, ס'איז דא א חלק דא, און פון די חלק וואס איז דארט האט די יהושע, זיי זענען אויך געווען part פון די group וואס יהושע האט זיי געגעבן א ברכה, און נישט נאר דעם, ויאמר אליהם לאמור, פאר יעדעם איינעם, אדער פאר די האלבע פון מנשה וואס גייט צוריק. בנכסים רבים שובו אל אהליכם, ובמקנה רב מאוד, בכסף, בזהב, בנחושת, ובברזל, ובשלמות, הרבה מאוד. חלקו שלל אויביכם עם אחיכם. זייער אינטערעסאנט. ס'זאגט עס אזוי. אז דא לייגט ער צו אז ס'איז א אינטערעסאנטע זאך וואס אונז האבן נישט געוואוסט. יעצט, ס'איז א זאך וואס מ'וואלט אפשר געקענט אליין טראכטן, אבער למעשה נישט מבואר אין די פסוקים, אז ס'דא א tremendous amount of spoils, יא? מען האט דאך דא איינגענומען ז' עממין, מען האט איינגענומען א געוואלד מיט גוים, געוואנען אסאך מלחמות, איבערגענומען אסאך שטעט, ס'איז דא אסאך spoils. יעצט, אונז ווייס מיר אז אז בני גד ובני ראובן האבן באקומען, אין די אנדערע זייט פון די ירדן האבן זיי באקומען גרויסע גוטע גרינע שטחים. יעצט וואס יהושע זאגט זיי אויכעט, אז נישט נאר ענק באקומען, גייטס געזונטערהייט, און אויכעט ער גיבט א ברכה, בנכסים רבים שובו אל אהליכם, ובמקנה רב מאוד בכסף ובזהב ובנחושת ובברזל ובשלמות הרבה מאוד, חלקו שלל אויביכם עם אחיכם. פיין. אז די שלל, אז די בני גד ובני ראובן באקומען אויך די חלק אין די שלל. ניין, אין די spoils, אין די געלט. נישט נאר, זיי באקומען שווה בשווה מיט די שבטים אין ארץ ישראל. ניין, דאס איז פשוט, די שבטים אין ארץ ישראל באקומען זיכער. לכאורה איז א געוויסע חידוש. so, דאס איז אביסל אינטערעסאנט. אדער צו נאר חצי שבט המנשה. ניין. אז כאילו אז, so, ס'איז דא א גרויסע באלאגאן דא אין די מפרשים. ממש א גרויסע טוט זיך, ווייל דער פסוק איז זייער awkward. ס'וואלט. בכלל די צוויי פסוקים זענען אביסל אינטערעסאנט, ווייל מ'האט שוין ער האט זיך שוין געזעגנט פון פון בני גד ובני ראובן און חצי שבט מנשה, און נאכדעם ער געזעגנט זיך נאכאמאל, און ער לייגט צו עפעס א אינטערעסאנטע שטיקל information וואס איז נישט קלאר פונקטליך וואס ער לייגט דא צו וועגן די שלל. so וועגן דעם איז איז כ'האב געזען, איך געדענק נישט ווי, אפשר ביי אברבנאל, אפשר די רדק, איך געדענק שוין נישט, אבער אז קען זיין ס'וואלט געווען א הוה אמינא אז די בני די אז בני גד ובני ראובן באקומען שלל, און די חצי שבט המנשה וואס בלייבט אין ארץ ישראל האט באקומען די שלל פון מנשה. און די חצי שבט מנשה וואס איז צוריק געגאנגען, איז פאר זיי האט מען געדארפט זאגן אז כדי מען צוטיילט די שלל אויף 12, יעדער איינער נעמט א חלק. so דא אין ארץ ישראל האט מען געגעבן פאר מנשה, so די זאגט ער ניין, אז אפילו די האלב פון מנשה, זיי באקומען אויך שלל הרבה שווה בשווה צוזאמען מיט יעדעם איינעם, און פיין. anyway. און, okay, so ווי זעמיר אין די מעשה? די מעשה איז אז כלל ישראל איז אריבער די ירדן, יהושע אין אנהייב פאר מ'איז אריבער די ירדן האט געהאט א שמועס מיט בני גד ובני ראובן אז ענק האבן ענק האבן א יא אויב ענק ווילן די די חלק דארפן ענק דארפן ענק fight ן heroically צוזאמען מיט יעדעם איינעם און נישט נאר דעם דו דארפסט ווארטן ביז יעדער איינער גע settle ט איז ווילאנג יעדער איז גע settle ט קענסטו נישט זיין גע settle ט. און זיי האבן מסכים געווען פאר משה רבינו, זיי האבן מסכים געווען פאר יהושע, זיי האבן עס טאקע מקיים געווען, יהושע באגלייט זיי basically, יהושע זאגט כל הכבוד, ער האט עס טאקע געטון, ער האט deserved, נישט נאר deserved די גרויסע ריזיגע שטחים אין די east bank פון די Jordan River, נאר ער האט באקומען אויך אלע שלל, שווה בשווה מיט אלע שבטים, און זענען וואוילע גוטע אידן, נאר אידן אין אמעריקע היט שבת, ווער נישט פארלוירן דארט, לדבקה בו בכל לבבכם ובכל נפשכם. און זיי גייען צוריק. וישובו וילכו בני גד ובני ראובן וחצי שבט מנשה מאת בני ישראל. משילה, פון וואו זענען זיי ארויסגעגאנגען? זיי זענען ארויסגעגאנגען פון שילה, מסתם דארט איז געווען די שמועס וואס זיי האבן געהאט מיט יהושע ביי די משכן, דארט האבן זיי זיך געזעגנט, דאס איז געווען די גרויסע מעמד, יהושע'ס headquarters sort of איז געווען ביי די משכן אין שילה, יא, די משכן, משכן איז געשטאנען all along, די שאלה איז ווי מען האט עס געהאט מיטטראגן, אבער עס איז נאכנישט געווען דעמאלטס, לאו דווקא איז שוין געווען דעמאלטס געשטאנען אזוי ווי עס גייט שטיין, הונדערט יאר איז עס געווען אין שילה, ס'איז מסתם האט גענומען צייט ביז מען האט עס אוועק געשטעלט, עס איז געווען א hybrid, יא, עס איז דאך דא א משכן, די משכן איז מיטגעגאנגען די אידן אין די מדבר איז געווען portable, די בית המקדש איז א בית, די משכן שילה וואס איז געווען 300 יאר איז געווען עפעס אינצווישן, עס איז געווען מצד אחד איז געווען א בנין, אבער עס האט נישט געהאט קיין דאך, די דאך איז געווען יריעות, so עס איז נישט געווען portable, אבער עס איז נישט געווען ממש. ניין. אין די early stages אפשר יא. וואס? עצי שיטים עומדים שטייט אין גמרא עומדים לעד עולמי עולמים. ווי ס'איז קיינער ווייסט נישט אבער לכאורה דא קען זיין דא איז עס נאך האט מען עס נאך גענוצט at a certain point האט מען געבויט א נארמאלע structure אין שילה און און די יריעות איז געבליבן. ווען איז שילה געווארן די headquarters? דא איז עס שוין די headquarters אבער דורכאויס תקופת שופטים לכאורה איז עס so whatever. פשט איז עס פון דא איז שוין געווען די פון דא ביז די תקופה פון שמואל הנביא. יא? so מ'רעדט פון יא מ'רעדט פון א 300 300 עפעס יאר. אין שילה. פיין, יא, גיימער. לאמיר גיין, לאמיר גיין, לאמיר גיין. וישובו וילכו בני ראובן ובני גד וחצי שבט מנשה מאת בני ישראל משילה אשר בארץ כנען, ללכת אל ארץ הגלעד אל ארץ אחוזתם אשר אנכי בה על פי השם ביד משה. פיין. זיי גייען צוריק, they're making their way פון שילה צוריק, ס'איז מורא'דיג surreal, זיי גייען צו די פלאץ וואס ווייסט מען שוין 14 יאר וואס זיי זענען separated פון זייערע משפחות, און זיי גייען באזעצן זייערע פלאץ וואס זיי האבן באקומען פון משה רבינו. ויבואו אל גלילות הירדן אשר בארץ כנען, זיי זענען געקומען צו די banks פון די ירדן, אבער אויף די זייט פון ארץ כנען, און משמע, ויבנו בני ראובן ובני גד וחצי שבט מנשה שם, מזבח על הירדן, מזבח גדול למראה. so, אויף זייער וועג ארויס, so זיי basically געזעגענען זיך פון ארץ ישראל, און זיי בויען א ריזיגע מזבח, מזבח גדול למראה. איך בין מסופק צו מזבח גדול, אה, ס'איז די טעמים טיילט עס אפ, ס'איז מזבח גדול למראה. ס'איז געווען א גרויסע מזבח, און וואס איז געווען די function פון די מזבח? למראה, פאר show. כדי די פסוק זאגט דיך יעצט, איך וואלט געקענט ליינען אביסל אנדערש, איך וואלט געקענט ליינען מזבח גדול למראה. אבער ער ליינט נישט אזוי, ער ליינט מזבח גדול למראה. איין מינוט לאמיר זען וואס ער זאגט דא. אה, זייער גוט, ער זאגט אזוי ווי איך האב געטראכט. מפרשים זאגן נישט אזוי למעשה. אז ס'איז געווען, ס'איז דא צוויי וועגן עס צו ליינען. כ'מיין די פשוט'ע וועג טאקע, איז אז ס'איז געווען א ריזיגע מזבח וואס מ'האט געקענט זען פון ווייט אוועק. דאס מיינט מזבח גדול למראה מיינט אז מ'האט עס געזען, איז געווען גרויס. די משמעות דערפון איז אז ס'איז געווען א מזבח וואס מ'קען זען פון ווייט אוועק. איז די מפרשים זאגן איז אז די ס'איז געווען א מזבח גדול, פארוואס האבן זיי עס געמאכט? למראה. יעצט, פיין, ס'נעמט אביסל אוועק פון די דראמא. Anyway, על כל פנים, זיי בויען א ריזיגע מזבח. Okay. So פשוט פשט למעלה מיינט סתם אזא כלי פאר א show and tell? ניין, זיי בויען א מזבח, זיי בויען א מזבח וואס מ'קען זען פון ווייט אוועק, א ריזיגע majestic מזבח. אבער צו נוצן. קיינער ווייסט נישט וואס דען בויט איינער מזבח. וישמעו בני ישראל לאמר. So בני ישראל הערן אז וואס? אז הנה בנו בני ראובן ובני גד וחצי שבט מנשה את המזבח אל מול ארץ כנען אל גלילות הירדן אל עבר בני ישראל. אז זיי בויען עפעס א ריזיגע מזבח. פארוואס זאלן זיי בויען א מזבח? מאדנע מעשה. פארוואס בויען זיי א מזבח? וואס ווילן זיי? וישמעו בני ישראל ויקהלו, א ריזיגע מיטינג, מען רופט צאם א מיטינג, ויקהלו כל עדת בני ישראל שילה, so דאס איז א emergency meeting, און כלל ישראל קומט זיך צאם וועגן די ריזיגע crisis, די חברה האבן געבויט א מזבח, לעלות עליהם לצבא, און זיי האבן געוואלט declare ן war אויף בני גד און בני ראובן וועגן די מזבח, אבער פאר זיי האבן declare ט war, you gotta give it to them, האבן זיי געשיקט א משלחת. וישלחו בני ישראל אל בני ראובן ואל בני גד וחצי שבט מנשה אל ארץ הגלעד את פנחס בן אלעזר הכהן. זיי האבן געשיקט פנחס. יעצט פנחס איז נישט נאר דער כהן גדול, פנחס איז אויכעט די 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 head האט א געוויסע האט א געוויסע military history as a general. יא ער האט דאך געפירט די מלחמה קעגן די מלחמה קעגן די מואבים ביי בעל פעור, די מדינים, יא יענע מלחמה אין פרשת מטות האט פנחס געפירט, so פנחס איז דא געקומען אלס א געוויסע hybrid פון כהן גדול slash general, ווייל די שאלה איז געווען ווי די שמועס גייט דא צוגיין, meaning ער איז די כהן גדול און עס איז זיין דזשאב צו figure out וואס איז די מעשה דא מיט די מזבח, וואס איז מיר joke די מזבח. ער ער איז די איינציגסטע וואס האט רעכט צו האבן א מזבח, יא, ער איז די כהן גדול וואס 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 יא וואס איז מקריב קרבנות, און ס'איז א strictly באלאנגט אין משכן שילה, און די חברה האבן נישט און פשט אזוי, יא, ס'איז מצד אחד ער איז דא צו הערן, מצד שני איז דא לצבא. ועשרה נשיאים עמו, און ס'איז געווען דא א משלחת פון מיט נשיאים, נשיא אחד נשיא אחד לבית אב ולכל מטות ישראל, ואיש ראש בית אבות מהמה לאלפי ישראל. So זיי האבן געשיקט פון די 10 שבטים, יא מנשה אויכעט, נישט פון גד און ראובן, ווייל גד און ראובן זענען דארט, אבער מנשה האט דאך יא א representative דארט. So ten out of 12 שבטים נשיאים זענען מיטגעקומען דארט, און איך מיין די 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 מעמד איז מורא'דיג ערנסט, ווייל וואס איז די משמעות פון די מיטינג? די משמעות פון די מיטינג איז אז אונז קומען דא אלע, אונז represent ן כלל ישראל, און אויב ענק ווילן secede ן, אזוי האבן זיי עס פארשטאנען, כלל ישראל קוקט דעם מזבח, אזוי ווי ס'איז נתברר געווען פון די פסוקים, זיי האבן עס געזען אז בני גד ובני ראובן האבן געוואלט ארויס move ן פון ארץ ישראל און completely ווערן independent און און secede ן פון די זאך. און אויב אזוי, אונז זעמיר דא ענק צו זאגן אז זיי נישט אזוי, און מ'גייט מאכן א מלחמה, און אונז בעצם אונז גיימיר דיך העלפן, אויב אויב דו ווילסט דו ווילסט גיין, אונז גיימיר דיך העלפן גיין, but there's only one way this is gonna go down. פיין, איז לאמיר זען. So ס'איז נישט קלאר ווי די מזבח איז געווען. די סברה זאגט לכאורה ס'איז געווען אויף זייערע זייט, right? ווייל לכאורה בויסטו אויף דיין זייט. אבער אין די פסוקים איז דא געוויסע משמעות אז ס'איז יא אין די, קוק אין די פסוק פריער, על הירדן, ניין, נישט יענע פסוק. יא, על גלילות אשר בארץ כנען. פיין, זי שליים זי. נו, און ס'קומט אן אזא משלחת. ויבואו אל בני ראובן ואל בני גד וחצי שבט מנשה אל ארץ הגלעד וידברו איתם לאמר. כה אמרו, הער די ווערטער, כה אמרו כל עדת השם. זיי קומען דא נישט אזוי זאגט דער כהן גדול, נישט אזוי זאגט יהושע, נישט אזוי זאגן די זקנים. אונז זעמיר דא צו רעדן בשם גאנץ כלל ישראל, בשם יעדע איד אין כלל ישראל. כה אמרו כל עדת השם, מה המעלה הזה אשר עמלתם עלי ישראל? וואס איז די. די מעילה, יא וואס איז די ווידערשפעניגונג, די מרידה וואס ענק האבן יעצט מועל געווען אין דעם אייבערשטן, לשוב היום אחרי ה', פון זיך אוועקקערן פון די אייבערשטן בבנותכם לכם מזבח, צו בויען אזא מזבח למרדכם היום בה', ממש א מרידה, ענק בויען זיך א מזבח צו מורד זיין בה'. המעט לנו, יעצט דא דארף מען בעצם אריין אריין זעהן די trauma וואס די חברה לעבן מיט, און די trauma איז וואס די אלע חברה געדענקן, און דאס איז די די מעשה מיט בעל פעור, המעט לנו את עוון פעור אשר לא הותרנו ממנו עד היום הזה, ווי הנגף בעדת השם, אונז געדענקט מיר נישט די מגיפה וואס איז געווען ביי בעל פעור, יעצט און ס'איז דא נאך נאך אפאר traumatic זאכן וואס איז דא דא, basically מען דארף מען דארף א מינוט אנקוקן די זאך פון כלל ישראל'ס פערספעקטיוו. כלל ישראל'ס פערספעקטיוו איז דא א משכן. ס'איז דא א משכן מיט א ארון, מיט א מזבח, מיט כהנים, און finished. Exactly. און אויב א איד וויל ברענגען א קרבן קומט ער צו די משכן. אזוי ווי ס'איז געווען אין די מדבר. אין די מדבר איז געווען א משכן. נישט קיין jokes, דו קענסט נישט מאכן דארט קרבנות ווי דו ווילסט. איז כלל ישראל האט פארשטאנען פארוואס בויען זיי יעצט, זעהסט דאך שוין אז יהושע ווען ער האט זיך געזעגנט מיט זיי האט ער געזעהן וויכטיג זיי אנצואווארענען אז ער זאל זיך היטן די תורה, ווייל למעשה זיי טוען א move, זיי גייען ארויס פון ארץ ישראל, פון די בעצם וואס יעדער איינער האט perceived צו זיין ארץ ישראל, זיי גייען צו ארץ סיחון ועוג, ווייל דארט איז דא געלט, דארט איז דא, meaning דארט איז דא זייער green pastures, whatever ס'איז דא דארט, און זיי טיילן זיך אפ physically, ס'איז דא א physical barrier, א geographical barrier, וואס טיילט אפ די צוויי לענדער, און גייען ענקער אייגענע פלאץ ווייט אוועק פון די center וואו ס'איז נישט דא. פיין. איז דאס איז געווען וואס מ'האט מורא געהאט. און למעשה, נאך סאך ערגער ווי זיי האבן קומט חלומ'ען. זיי בויען זיך א ריזיגע מזבח כאילו זיי זענען independent. און זיי האבן זיך אפגעטיילט. בעצם יעצט זענען זיי אונז זענען געגאנגען. שבת שלום, אונז דארפן שוין נישט ענקער מזבח, אונז האבן אן אייגענע מזבח. יעצט, די פראבלעם איז, אז דו האסט א מזבח אן קיין ארון, אן קיין גארנישט, וואס איז די מזבח? וואס איז די rules? וואס איז די כהן? וואס איז די ווער איז די תורה? וואס טוט זיך דארט מיט די מזבח? פאר וועם איז די מזבח? so ענק האבן זיך אפגעהאקט. דאס, דו ווייסט וואס מיינט אז צוויי אהאלב שבטים האבן מורד געווען אין די אייבערשטער, זיי זאגן אז זיי מאכן זיך אייגענע מזבח, איך ווייס נישט פאר ווער ווייסט וועם. און וואס כלל ישראל זאגט איז אז you putting us all in danger. ווייל און דאס איז בעצם די יסוד פון כל ישראל ערבים זה לזה, און דאס איז וואס קומט אדורך, אז נישט דא אזא זאך, דו קענסט נישט, ווען דו זינדיגסט ווען און דו טוסט וואס דו ווילסט איז איין זאך, אבער ס'איז נישט דא אזא זאך אז דו זינדיגסט, ווען יעדע איד זינדיגט האט עס א impact, מיינט עס אז כלל ישראל איז מורד אין די אייבערשטער, so ווען דו ביסט מורד אין די אייבערשטער בין איך מורד אין די אייבערשטער, איך בין נישט, איך וויל נישט מורד זיין אין די אייבערשטער, און דו קענסט דאס נישט טון צו מיר. איז וועגן דעם כלל ישראל וויל זיכער מאכן אז ענק בלייבן אין check. און אויב האלטן ענק נישט ביים בלייבן אין check גייען מיר זיי ענק העלפן בלייבן אין check. און meaning, און ביי בעל פעור וואס דעמאלטס האבן מענטשן געדינט עבודה זרה, וויפיל מענטשן האבן געדינט עבודה זרה? אסאך מענטשן, אבער נישט גאנץ כלל ישראל, נישט האלב כלל ישראל אויך נישט, נישט א פערטל. ס'איז געווען דארט, ס'איז געשטארבן דארט 24,000 מענטשן זענען געשטארבן, right? So ביי די מגיפה. So דעמאלטס אבער למעשה איז געווען א ריזיגע מגיפה און כלל ישראל האט געפערליך געליטן דערפון, און און ס'איז געווען א ריזיגע stain אין כלל ישראל'ס relationship מיט די אייבערשטער, און ס'איז געווען א גרויסע פראבלעם. איז יעצט געדענקסט נישט וואס איז געווען דעמאלטס? ואתם תשיבו היום אחרי ה'? והיה אתם תמרדו היום בה' ומחר כל עדת ישראל יקצוף. דו מיינסט אז היינט זינדיגסטו און נאר איז איין זאך, אבער היינט זינדיגסטו און מארגן אונז צאלן די פרייז. דא איז זייער אינטערעסאנט, דא זיי psychoanalyze ן די די שבטים זאגן דא א אינטערעסאנטע analysis, זיי זאגן וואס איז פשט ואך אם טמאה ארץ אחוזתכם, אויב דו פילסט אז דו דארפסט קדושה, אז דו וואוינסט אין עפעס א טמא'נע לאנד, און דו האסט נישט וואו צו ברענגען קרבנות, און דו פילסט כאילו אז דו דו דו, עס איז beautiful דא ווייל די פסוק רופט אן חוץ לארץ טמא, ס'איז זייער ס'איז זייער א unique זאך, בדרך כלל איז עס נישט נתפס אזוי, מ'זעט עס נישט אין די פסוקים, אבער כלל ישראל זאגט אה אויב דו פילסט עס ענק טמא, דו וואוינסט אין א טמא'נע לאנד, נו, ווער האט דיך געהייסן? קום וואוינען מיט אונז, און איך שיק מיט דיך invitation, move קיין ארץ ישראל געזונטערהייט, complain נישט. אויב, מאך עליה! אויב די סיבה פארוואס דו פילסט אז דו דארפסט בויען א מזבח איז ווייל דו דארפסט פילן אז דו דארפסט האבן עפעס עבודת השם, און וועגן דעם בויען ענק א מזבח להשם אין חוץ לארץ. איר ווערט איך ווערט דיך געבעטן, קום, move קיין ארץ ישראל געזונטערהייט, און קום דין די אייבערשטער צוזאמען מיט אונז, איין מזבח, איין משכן, איין ארון, איין תורה, איין נביא, ס'איז מורא'דיג. ואכם טמאי ארץ אחוזתכם, עברו לכם אל ארץ אחוזת השם, אשר שכן שם משכן השם, קום וואוין לעבן די משכן, ווער סטאפט דיך? ויאחזו בתוכנו, קום וואוין מיט אונז. פשט איז כאילו אפילו לאמיר זאגן אונז זאלן דארפן פארלירן territory, און אונז בעצם יעדער איינער'ס הויז, איך גיי האבן א קלענערע דירה וועגן דעם, וואס איז א חילוק, קום join אונז, אונז זעמער אלע עם השם, ובשם אל תמרודו, און נישט נאר בשם אל תמרודו, ואותנו אל תמרודו, בעוונותיכם לכו מזבח מבלעדי מזבח השם אלהינו. און לאמיר געדענקן, הלא עכן בן זרח, וואס דאס איז נאך א טראומא וואס מען האט דא, עכן, נאך די מעשה פון יריחו, עכן בן זרח מהול מעל בחרם, ועל כל עדת ישראל לא יקצף. והוא איש אחד לא גבה בעוונו. עכן איז איין מענטש, מ'גייט דא ענדיגן, עכן איז איין מענטש געווען, און וועגן ער האט געטון וואס ער האט נישט געטארט האט כלל ישראל ביי די מלחמת עי האט פארלוירן א מלחמה. פשט איז אז די השגחה פון די אייבערשטער איז מען דארט מאריך געווען אין די יסוד אין ארץ ישראל, אז ס'איז א unique ענין אין ארץ ישראל די ענין פון כל ישראל ערבים זה לזה. על כל פנים אין אין עכן איז געווען איין מענטש און וועגן דעם איז געווען א הסתלקות ההשגחה פון כלל ישראל און גאנץ כלל ישראל האט גע suffer ט וועגן דעם. דאס איז איין מענטש, צוויי א האלב שבטים, זאל דא גיין בויען א אייגענע מזבח, זאל צו דינען אדער עבודה זרה, אדער whatever א אנדערע version פון דינען די אייבערשטער whatever ס'איז, דאס איז unacceptable און דאס איז reminiscent פון בעל פעור און די מגיפה וואס איז געווען ביי בעל פעור און די צרות וואס קומט דערפון, און היות איז דאס איז נוגע פאר אונז, דאס איז נוגע פאר אונז ווייל אונז זענען כל ישראל ערבים זה לזה און דו זינדיגסט און איך צאל די פרייז, און אונז האלט מיר נישט דערביי, און אונז וויל מיר זיכער מאכן אז יעדער וויל דינען די אייבערשטער, און דאס, so דאס איז די שמועס וואס פנחס מיט די נשיאים געבן איבער פאר בני גד ובני ראובן, די פסק, און we'll pick it up from here אדער tomorrow אדער מיטוואך.